Ég anna, gerði það núna þannig, ég ætla að deila til ykkar svona aðeins að segja ykkur frá hvað þetta námskeið snýst. Ég sem búin að deila núna til ykkar hann að þið getur komist að þið viljið finna þetta efni, það kannski auðveldara. Þetta á turnitin.hv.is og viljið fræðsla. Að þá hérna efni á námskeiði, tengill. Þannig að þetta slóðin hérna. Og tengillin hérna neðst. Þannig í staðinn fyrir að vera með glærur og það setti ég bara upp svona örlitla vefsíðu með tenglum. Og efni sem nýtist ykkur á svona til upprunar eftir námskeiðið. Kannski aðeins að því ég þekki nú kannski ekki alveg alla. Ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir, aðeins að kynna sjálf á mig, ég þekki hennan okkur andlit. Og ég að vinna á kennslumistöð og kennslusviði og admin fyrir Turnitin fyrir Háskóla Íslands og líka fyrir raun og skólagang, það sem eru 49 skólar að nota Turnitin á Íslandi. Þannig að hann að ég ætla svona aðeins að byrja að fara með ykkur í þetta lásu lýsinguna, en þetta bara aðeins að tala þessar tvær viðbætur sem eru til í Canvas fyrir Turnitin og útskýra hver munurinn á þeim og svo hvernig við getum virkjað þær og svo að hvernig við notum þessar tvær viðbætur og hver eru munurinn á þeim. En mér langaði svona bara að byrja ykkur að fara inn á vefslana menti.com og stimpla inn þessar slóð hérna og svara spurningunni, skrifaði upp öll orð sem kom upp í hugann þegar þú heyrir Turnitin. Þið hafið 5 valmöguleika og getið sett svo aftur inn, raunar. Mér til ég að taka þátt í þessu fyrir mig. Þið sem eru að bætast núna í hópinn að þá eru við að núna á vefslóðinni menti.com og þið setja inn þetta númer og skrifið inn öll númer eða sérst öll orð sem ykkur dettur í hug þegar þið heyri orð Turnitin. Og eitthvað sem við ætlum meiri tíma? Ok, nú sjáum við hvað að mynda sinna. Það stærsta orðið sem okkur dettur í hug, eitthvað dettur í hug, ritstuldur. Það langflesti með það, þannig að þetta ritstuldar varnarforrit til að skoða hvort það sé mögulegur ritstuldur. Svolítið vesen, skemmtlegt, stöðlu yfirferð, fræðistörf, fagmennska, ritskikning, skemmtlegt orð. Ritskimun, það svona orðið sem við erum farin að nota meira í dag heldur en ritstuldur, af því að þetta til að auðvitað skima texta og við getum líka nýtt þetta með nemendum til að hjálpa þeim til að skrifa betur. Yfirferð, litakóði, skýrsla, traust, eitthvað svona sem þið sjáu hér sem ykkur finnst áhugavert í þessu sem að koma, eitthvað sem vil tjá okkur Öryggi, eltingalegur, hjálpataki, ok, þetta lengi séðan eitt. Mikilvægt, já, rétt. Allavega, við skulum halda áfram.
Ég ætla svona aðeins að segja ykkur bara örlítið af því við erum alltaf að nota orðið Turnitin en Turnitin raunar fyrirtæki og við erum að nota hugbúnaðarsjóði sem heitir Feedback Studio. En þeir eru líka með GradeScope, Authenticate, Revision Assistant og núna nýjasta nýtt að þeir eru með Similarity, Organality og SimTech sem Similarity, Organality hluti af Feedback Studio en það var ára 2016 sem að þeir hana, samanliði forrit sem voru búið til. Þetta byrjaði uppalega sem jafningjamatsforrit og svo fóru þeir að bættu þar við ríðstöldarvörn, varnar þjónustu, það sem byrjaði eða svolítið þannig sem jafningjamat og ríðstöldarvörn og þá komum svona kröfur að hvort það var að gefa einkunir og þetta svona reyna mini námsumsjónakerfi ef við myndum vilja nota þannig, við þetta höfum aldrei notað þannig. Þannig að það komið þarna í gagnabankan öll útgefin verk sem með dúinúmer, þetta ofsalega stór safn af nemendaríkjörðum og svo eru þeim með róbóta á vefsíðum sem í mismiklum forgangi við að safna efnin. Þannig að þetta þeir segja sjálfir, ég veit ekki hvort það sé satt, að þetta sé stærsta gagnasafn í heimi fyrir efni. En það eru þetta aðrir aðilar sem eru líka með sambærileg forrit og það geta alveg verið að það sé svipa þar, ég bara þekki það ekki. En allan það sem að gerast núna að því við erum með þetta forrit Feedback Studio og það allt inn í því, en vandamálið að núna eins og til dæmis Canvas með einni viðbótinni, þá erum við bara að nota hluta þess. Og það hugmyndin að núna með tímanum að þá muni líklega Feedback Studio verða kannski sem ytra tæki með Canvas en þessi forrit sem heita Similarity og Organality verða hluti af Canvas. En það ekki orðið ennþá hjá okkur. Við erum sem sagt að við vorum endurnýja samningin núna áramótin og þeir vildu ekki gera neina breytingar fyrir að alveg örugt hjá okkur fyrir að vera alveg örugt mál að við myndum vera áfram með þeim. Þannig að þetta eitthvað svona sem að ég verður á þessu ári. En allavega, við erum hérna á Íslandi, við hérna í háskólanum getum notað turnitin.com, við getum notað snjalltæki, við segjum það. Þið getum notað símann ykkar, þið getum verið, ef þið eru að taka stæta á mótnana, getum verið að fara yfir verkefni eða vinna. Alveg eins og í Canvas appinu. En allan við erum með app sem að virka bæða spjaldtölur og síma og við getum notað turnitin.com og við getum notað Canvas. Þannig að það eru okkar þrjár leiðir. Það eru nokkri framhaldsskóla farnir að nota þetta í gegnum Teams og svo þetta innan og mútlan sem að eru aðri skólar. Og svo einn nýjung sem líka bara alveg nýtt hjá þeim, þeir eru að koma með núna, sem heitir Turnitin Draft Codes og það hugsað fyrir nemendur til að skoða sko eigin texta. Í Google Docs. Og þetta eitthvað sem við þurfum að skoða hvort við getum ekki fara að bjóða upp á frá okkar nemendur líka. Þannig að það fullt af nýjungum hjá þeim sem að gerast. En þetta námskeið um Canvas og við erum með tvö tól. Vissu það að við erum með tvær viðbótur? Við getum merkt við þannig að hendin rétt upp hendi eða við það? Engin, ok. Jú, það veit að ég veit að einhverju hérna. Ég veit að ég viti það. Herðu, allan það. Við erum hérna munurinn á þeim svo og við erum svo sem að mæla með að nota bara þess að viðbúð sem heitir Plagiarism Framework. Kannski fyrir þá sem voru vanir að nota Turnitin, þeir geta nota þetta externa tól áfram. Og ástæðan svo að Plagiarism Framework, það raunar sko betur, það svona, þá ertu að nota Canvas eiginlega alla leið. Þá bara Turnitin svona pínlítið viðbót og bara til að skima textan. Ekki neitt annað, þá fyrir við ekki, notum við ekki neina aðra eiginleika í Turnitin nema til að ritskima textan. Og það alltaf eins og SpeedGrid í Canvas virkilega góð endurgjöf í. Þannig að og það býður upp á að setja upp rubrikur og matskvarða og allt svo leiðis. Þannig að í og með getur sér tvö forrit verið svona pínu samkeppni. En þannig að við erum svona fyrir allan að fólk sem hefur ekki verið notað Turnitin, þekki kannski ekki og ekki orðið vant í að nota endurgjafa hlutanar, að þá segir við bara að notið bara þessa leið, hún einfaldari. Og ég ætla svona að skýra líka út hver munurinn síðan á þessu. Og meðan að þessi hérna externa tól leið, að þá ertu raunar eins og með svona Turnitin glugga inn í Canvas. Það svona virka þannig, þá ertu komin bara og ertu algjörlega að vinna inn í Turnitin. Meðan þú ert í Plagiarism Framework, þá ertu bara inn í Canvas. En bara pínu svona möguleiki til viðbótar.
í tönnitinn. Þannig að það munurinn. Þannig að ef þú ert að nota external tool þá ertu að nota hennar alla eiginleikana og getur nota allt sem tönnitinn með en í Pledger framework þá ertu bara að nota ritskimun og hlutan. Náðið í munurinnum. og ég, það svo örlítið tablaðina hver munurinn og þið eru þetta með aðgang að þessu öllu þannig að í gegnum þessa vefsíðu sem þetta turnitin.ráðbútur.is hún í vinnslu þannig að það rosalega mikið af síðum sem ekki alveg nógu góðar og við erum ég ennþá með mikið af vefni bara linka á ennstefni en svo smám saman að þá skiptir þetta út og kemur út íslensstefni í staðinn bara svo ég viti það en allan að hérna við, skrifa ég bara að við erum að mæla með að þú notir frekar Pledger framework Þannig að það ekki nema, sko, já, ok, fyrir maður þessi gegnum út af hverju. Ritskimun, bæði bjóð upp á það. Þessi hérna, Pledger framework, hún býður upp á hópverkefni. Kansu sína hverju sinni. Hún býður upp á hópverkefni, meðan að hinn gerir það ekki. Hérna erum við að nota Canvas speedgrader til að þannig að gefa endurgjöfina. Við getum hérna externatólinu nota hana en við erum ef við nota externatóli þá mæli ég með því að vera bara að nota endurgjöfun í tönnundin, ekki speedgrader. Nota annarkort, ekki orbansu saman, það rugla nemendur. Og svo svona ETS sjálfur stafsetning og málfræðiskimi fyrir enskan texta sem er mjög sniðugt fyrir það sem eru að vinna. Það bjóðar upp á það. Yfirferð verkefna með tönnundin endurgjöfatólum, þessi fyrri nei, hinn já, eins og ég segi, við erum ekki að nota neitt að þessu með framvorkana ritsildöverni og svo það eina yfirferð verkefna með törndin já, og við fyrir gerðum jafningjamatið, það nei á fyrri og já á seinni. Við erum með rosalega gott jafningjamat í Canvas, þannig að það engin ástæða til að raunar að nota lengur það jafningjamat í törndin. Og þannig að við erum svona kannski eins og nota jafningjamat, já, það hér nei, já og nei, þannig að því sjáinni töflunni hvernig getið notað. Og við getum nota Canvas maskvarða að rauna með báðu, en við getum ekki nota tönnitin maskvarða með í fyrra, en ég mæli frekar með öðru rönda setna að noti frekar tönnitin maskvarða. Og svo það sem rosalega stór kostur í þessari, að hún geymir þessi fyrir viðbót, framework viðbótin, hún geymir hver einist útgófa sem nefndi setur inn, meðan að hingir það ekki, hún endurskrifar. Þannig að þið getið í speedgrader verið að veita endurgjöf til dæmis í leiðsögnamati, og alltaf láta skila aftur og aftur inn og það kemur alltaf ný og ný endurgefa og það geymir sko reynast útgáfa og þá sjáðu þið líka raunar þegar nemendur að skila inn og hann síðan að vinna í textanum ef það eitthvað dúbjus þá sjáðu þið allar útgáfunar þannig að ef þið ekki vön ég sé nefnilega já það eitt sem ef þið ekki vön að nota Turnitin og ekki vön að nýta ekki með hraðumsagnabanka það raunar einn kostur við Turnitin hann með svona man getur gert hraðumsagnabanka verið búin að setja inn athugasemdir átt á til og margir kynnar að eiga það. Það nú einn aðalastan fyrir því við ákvæmum að halda þessari við bótt inni fyrir þá kennir það. En ef þú ekki með það, þá myndi ég alltaf nota þessa Pledger framework. Allir búin á því, muna það. Þið eru henni þögglu nemendur. Jæja, hérna svo ætlaði ég núna að fara með ykkur í hvernig þú notar þessa Pledger framework og hvernig þú notar externatól, hver munurinn á sér. Og það hérna tengill í svona hvernig þú virkar það í báðum, þannig að það svona smá leiðbeiningarefni, en ég ætla þetta bara að sýna ykkur það núna. Og það líka hérna linkur í tenglasafn svona fræðslefni sem að raunar mest í dag á ensku, en það svona komið eitt og eitt á íslensku. Og þetta bara átt að vera farið út af þessari síðu. Ég glemt hann þessa út. Jæ, fyrir geðið. Ná að enda hér sko, síðan. Þannig ég laði það eftir. Þá ætla ég að sýna ykkur bara inni í... Þannig nú ég komin... inn í Canvas og ég ætla bara að búa núna til bara sérstakan hóp fyrir okkur fyrir þetta bara námskeiðsverkefni og ég geri bara nákvæmlega eins
hvort sem ég ætla að nota törnitin eða ekki í verkefni, ég bara býti venjuleg canvas skilaverkefni og nú ég að tala þessum viðbútt sem ég að mæla með noti frekar, Pledgerin framework, hún einfaldari í notkun og ég frekar að mæla með henni, þannig að við skulum fyrst að skoða hvernig við búum raunar til verkefni henni. Þannig að hérna íti á plusin, být til verkefni og skýri það, ég ætla bara að skila hérna verkefni, það fari ekki á milli mála, hvort er. Og seti inn að skiladagur sé núna í lok mánuðar og hvað marga punkta verkefni að fá. Þegar búin að þessu þá smelli hérna fleiri kostir til að fara í stillingar. Og þið fylgir mér alveg ekki. Þið látið mér vita að vera fara hratt. Og þið megi alveg tala og spyrja. Að þá ég komin hér inn í verkefnið og auðvitað get gert lýsingu. Mæli með því að nefndur fá það. Og svo þetta bara skilgreinið alveg eins og í venjulegu verkefni, sem sagt í Canvas, bara hvað marga punkta verkefni fær, hvað verkefni og hóp það tilherir, hvort þú ætlar að gefa hlutfall eða punkta fyrir. Og svo það sem hérna skiptir máli, þú sjáum við að við renni hann niður, ég sé ekkert törnitin. Og þetta stundum að það sem að rugla fólk. Ég kom inn í verkefnið og ég vil nota törnitin í þessu verkefni, en það ekkert törnitin hana. Ég skoða og ég sé ekki neitt. Þannig að hver lausnin? Út af hverju sé ekki törnundin hann henni? Getur einhver svarað því? Áttu ekki eftir að skilgreina skilin, hvernig það? Jú, góð, sunna, mjög góð. Ég þarf að segja það þegar ég skili svo internetinu og ég þarf líka að segja það að það eigi að skila einn skrá. Og þegar sjáðu núna hvað gerist, ef ég þjóru ég niður, það sem þau tegum skila til önnur hópverkefni. En ef ég smelli núna upplæna skrár, þá kemur allt inn í nýr gluggi sem heitir skoðun og ritstöld. Tók þetta í? Ég teki þetta af, það fer, sita inn. Og þetta það sem ástæðan verið því hvað margir eða mörgum gengur oft illa að finna hvar þetta törnitin. Því það ekki búið að velja á netinu og upplæna skrár. Þannig að muni þetta. Að því að ég líka að það stundum kennari hafa sambandi með þeir hafa gert þetta, og svo að fara að gera þetta aftur og þá munar ekki, skilur við, hvar törnitin var. Og það þannig að þetta svona svolítið, já, skiptir rosalega miklu máli. Og svo kemur hérna skoðun og ritstuld og þá velji törnitin og þá fæ ég stillingamöguleikana fyrir törnitin. Og hérna byrja ég að velja hvort þetta eigi að fara ofan í gagnagrunni ekki. Og segjum við núna, annað einhverjir, á ég að láta þetta fara í gegnum grunni eða ekki, hvað máli skipti það? En við erum að gera, segjum bara, venjulega ríkjörð, með nefndum, ætti ég að velja standard paper repository eða do not store? Vista. Hvað segirðu? Þú ættir að vista, velja standard paper. Já, vegna hvers? Þess að leggja bankan. Já, til að leggja í bankan og líka þegar nemendur að skila sama tíma, þá verður strax samsvörun á milli verkefna. Þannig að bæði þegar eftir, sko, þetta virka þannig, þetta standpaper repository eins og við núna, Háskóla Íslands, við erum með svona sér varðveislusafn fyrir okkur ofan í stóra törnitingagagnagrunninum. Þannig að allt efni sem við setjum inn merkt okkar skóla og í svona sér einingu þarna inni. Og þannig að þegar nefandi á að skila aftur, eða sest, svo eftir árið að tvö ára að þrjú ár, að þá kannski ætlar ykkur að nota eitthvað endurnýting á gamalt verkefni, þá myndi það alveg 100% koma samsvörum við það. En ef þið velið þetta, í einhverjum tilfellum getur þetta hentað. Getur verið eitthvað leiðsagnamat, eitthvað sem að kannski á að enda inn í einhverju meistararitgerð, doktorsnemendur sem ætla að birta efni og annað slíkt. Og við erum svona eins og í lokaverkefnum, þá erum við svona svolítið að veflast með þetta því að það hefur gerst eins og gerist mjög gjarnan út að það nefndir sem kláriki, svo eru konar næstun og þá voru eitthvað sér búin að skila törnitin, skila hálf á síðustun og eru svo að skila verkefni sinni aftur og þá fá þeir samsvörum við eigin efni sem að þýðir meiri vinnu á stjórnsýsluna þá sem eru að hafa umsjón með lokaverkefnum. Þannig að en svona í venjulegum verkefnum noti standard paper repository, láti þetta fara ofan í grunn. Það eru eitthvað að fá leyfi frá nemendum? Það kemur, þegar þau eru að skila inn, þá sagt, fyrir aftur að sýna ykkur hvernig það virkar fyrir nemendan, þá verður hann að skrifundu, þá verður hann að haka við samþykki. Og hann verður þetta að haka við það vegna þess að annars getur hann ekki skila verkefninu. Okay.
En það þess vegna sem líka þetta gott sem spurning kemur upp, því að það sumir kennara sem ekki að setja inn í grunninn fyrir en þeir hafa, eða tjekka, fyrir þeir hafa grunnum eitthvað sé að. Og við þurfum að passa okkur pínlítið á því vegna þess að þannig að því að þá eru nemendur ekki búin að samþykja að fara inn í grunninn. Þannig að þá eru við komin að svolítið grátt svæði. Þau þurfa að upplýst það, en þið getið auðvitað að það væri kannski próf, ykkur reykjara próf, eins og í dag törnundin ekki tengt við inspera reykjara spurningar og það einhverjur að setja þær spurningar inn eftir á, en þá kemur það fram á prófinu, þetta verður sett inn í törnundin gagnagrunn. Þannig að þið þurfa alltaf að upplýsa nemendur það. Svo sem svona upplýst samþykki. Þannig að... En ef ég vil leifa nemendum að skoða? Já, það bara skoða. Já, það alveg sama. Þetta að tengist því ekki. Þetta bara verkefni fer og ný og það þetta hérna, sína nefndum skýrslu, það tafalist. Sest hérna, sjáðu þetta strax, sjáðu þetta eftir að fenguna, sjáðu þetta eftir skiladag eða aldrei. Og þetta ef við viljum að nefndum sé að læra á þessu, þá notum við tafalist. Og ef þeir eru með hérna fyrir ofan, heimilega tilraunir ótakmarkað, þá getur nefndi raun að laga verkefni sitt og skilað aftur. Og þið sjáuð með því að nota þessa viðbót, þá sjáu þið fyrir útgáfuna. Af því að Canvas geymir hver einustu vistuð útgáfu. Þannig að sem að kemur í veg fyrir það að nemendir raunar geti verið að svindla. Því þið sjáu það hvar hann sansur liggur hvort hann var að stela miklum texta eða ekki og þið geti borið þetta saman. Þannig að það svona, raunar svona kannski, törnundin svona kannski meira forvarnagildi með að, en líka það að því að það svo ofsalega mikið það sem við raunar ritstildur, en kannski ekki viljandi ritstildur, nefndir bara svo lélegir akademísku skrifum. Og ég séð alveg ofboðslega mikið á svoleiðstæmum. Þeir eru bara svo ofsalega lélegir, eða sagt, já, mjög lélegir, margir. Og þetta ekki viljandi, þeir bara halda það sé ekki rétt. Þeir eru með réttar heimild, en þeir bara taka allt og mikið af orðalæginu upp. Þannig að við getum notað þetta forrið til að hjálpa þeim að sjá þetta og benda þeim á. Þannig að þetta ofboðslega gott hjálpatæki til að hjálpa þeim að skrifa betur. Tala ekki um það leiðsagnamati, þannig að þau skil inn og þurfa svo skil aftur. Hérna allana, ég hef raunar alltaf hakað allt. Ég bara vil að það sé borið saman við ritgerðir, við vefsíðu innihald, við tímarit, bækur, allt saman. Og svo kemur hérna, viltu exclúta einhvað, hérna til dæmis við heimildaskrá. Svo þið vitið að íslenska heimildaskráin, þetta virkar ekki á hana. Þannig að þó ég segi ekki bara saman við heimildaskrána, þá virkar þetta ekki. Vegna þess að við erum með og í staðan fyrir sko, og merkið og törnundin veit ekki hvaða tákn við erum með í, að því við gerum þetta öðruvísi. Þannig að það hefur ekki upp á sig að haka við að taka heimildaskrán í burtu. En svo líka ákveðin kostur við að skoða, sko, nefndi geta síðar til dæmis, ef að það mjög mikil samsörun í heimildaskránni þeirra, þá líklegra hún sér rétt. Og það líka saman fyrir okkur sem kennara þegar við erum að fara yfir. Það líklegra af heimildaskráin sér rétt ef hún alveg mert. Þannig að það gott að hafa samsörun í heimildaskránni. Og það sama við svona beina tilvitnanir. Maður sér ef beina tilvitnanir eru rangar. Það kannski vitlaust eitthvað skrifað, vantar orðinn í eða eitthvað. Það gott að sé samsörum við beinu tilvitnunar. Og svo kemur hérna að þetta exclude small sources. Það þetta að velja svona kannski að takti í burtu 5 orð sem koma saman. En þið getur líka gert þetta í yfirferðinni. Ef það eitthvað dubious, ég til dæmis noti þetta aldrei hér að því ég vil líka nefndur sjáu. Þannig að en þið getur alltaf sem... Það geti alltaf setna þegar að fara yfir til að maður fer að nota þetta ef maður sér að heyri, það eitthvað skrítið hérna. Þá fer maður kannski takt í burtu litlu, takt í burtu, þá reynir maður að taka hreins og svona í burtu og það getur maður bara gert það yfirferðinni. Þannig að það engin ástæða að velja þetta. Ef þið eruð að nota tungumál, ensku eða ykkur annan tungumál, þá getið þið valið að leifa þessa þýðingu. En ef þið eruð með íslensku hefur það ekkert upp á sig. Og það sama, ef þið eruð með ensku, þá myndið þið geta notað þetta. Þá geta nemendur og þið. Þetta svona sjálfvirk yfirferð á sjóðin svo þetta á enskun texta og þið getið valið sko á hvaða stigi enskan hvort hún sé bæði bresk eða bandarísk og svo hvort það sé vera aðtuga málfræði, stafsynningu, stíla og annað slíkt. En ef þetta eru með á íslensku þá þetta ekki upp á sig. En þetta líka eitthvað sem að þið getið svo sem sjálf líka nýtt ykkur sem greinarhöfundar
í gegnum tandem.com. Hvísla því að ykkur. Því getur þetta að nota forritið, getur að skoða það. En allavega, þannig að þetta svona, svona það sem að, kannski sagt hérna sé að ef þið viljið að nota þetta, nota tönnum með nefndin til að þið geti farið yfir skrifið sín og skoða þetta, þá myndið velja hérna ótakmarkað, velja tönnum til þetta, standard paper og svo getið þið bara haft haka við, ekki haft haka við og svo ef þetta sem þið vil nota alltaf aftur og aftur, þá eru þið með haka við hér og þá þetta þurfa ekki að vera að fara ef mikið yfir stillingarnar. Og svo bara haldið áfram að fara yfir típisk kannasverkunu, hvort þessu hópverkefni ekki, hvort það eru jafningamat, hvort það eru opið eitthvað, opnast frá einhverjum tíma eða til, þannig að þetta bara þessar típisku, eða svona sömu bara kannastillingar. Þannig að raunar eina sem tengir svona törnundin hér er raunar þessi hérna gluggi sem að, sé hérna. Annars er það bara, er þið kannaskil álunum. Einhverja spurningar áður í samþykkið það? Hvernig tekur þetta á, hérna, ef verkefni sérst skrifað á íslensku, tekið úr beinni þýðingu úr ensku? Það ekki hægt. Við erum með vandamál með íslenskuna að það ekki þýðing úr ensku. Það ekki, ekki neitt sem tjekkar þarna á milli. Nei, ok, takk. Þannig að þarna erum við auðvitað, þetta hefur eitthvað að gera með þessi staðlar okkar fyrir íslenskuna, eru bara ekki aðgengilegir. Á netinu, það, en milli ensku spænsku, ensku frönsku, frönsku spænsku, þá eru þetta allt saman, sko. En íslenskan bara ekki með og það er eitthvað, þetta er eitthvað opni staðlar sem að landi gefur frá sér og við erum ekki með þetta, þannig að við erum ekki með í púljunni. Okay. Þannig að við þurfum þetta alltaf og líka það, við erum líka passa okkur því að okkur vantar ofsalega mikið íslensk stefnan inn. Þannig ef þið vitið efni sem þið eru að nota mikið, að þá sérst, geti ég látið mig vita af því og ég get sett tala við útgefendur og beðið það að setja það inn. Og ég í sambandi við sem sagt að svona kallað efnist content manager hjá Tarnitin og þeir eru að safna efni frá þessum minni málsvæðum eins og okkur og vilja og eru mjög viljur að gera það. En við þurfum alltaf að, að hafa milligöngu við útgefendur. Þannig að ef þeir eru að kenna einhverja kennslubók, vilja fá hann inn, vitið með íslenskur útgefandi að láta mig vita og ég skal hana, tala við útgefundan og koma efnin inn. Því að það er okkur vanta sérstaklega mikið að bókum. Við sjáum rosalega mikið, sko, þegar eru samsvaranir við bækur, það eitthvað sem við finnum oft í gegnum skemmuna, ríkjur og nemanda. Og við erum í íslensku efni, erum við þetta með langmesta samsvaran alltaf við skemmuna. Eru ég allan að vissi þetta? Og Birti, svo að nemendur frá aðganga þessu. Þannig að svo bara fer ég inn og þá bara að sjá að ég bara með eins og venjulegt til að loka þessu, svo sé ekki öruglokur, bara þetta verkefni hér. Og eruð tilbúin að ég sýn ykkur núna hvernig þetta gert með ytra tækinu, hinni viðbútinni. Ok, þá ætla ég að býja bara aftur til annað verkefni og ég kalla það bara verkefni með eitthvaðtæki Bernatól setið þetta skiladagsynningu hvað marga punkta við þurfum ekki að fara eins núna í stillingarnar því nú erum við búin að fara í þær fleiri kostir, alveg eins og áðan og hvað myndi ég gera þér þá? Einhver að svara í stillingunum hvað vel ég? Eitthvaðtæki Munið við vorum með tegund skilaðan, þannig að við förum á sama stað. Og núna vel ég, hvað vel ég? Einhver? Það kemur ekki listin. Ha? Listin kemur ekki á vídeoðu hjá okkur. Kemur það ekki? Nei. Já, kemur ekki upp þegar ég vel. Ég skil, ég bara með þetta annars þar. Ok, það kemur inn að valum engin skil á netinu, á blaði og ytratæki. Þannig að þá vel ég ytratæki. Þetta skrítið að koma ekki upp valmyndin. Takk fyrir að láta mig vita. Þetta svona pop-up gluggar kom ekki. Þetta var ekki pop-up nefnilega, þetta val á. Og sjá, þá er spurningum að ég... Ok, það ekki mörg. Hérna ég þá komin í ytratæki.
Og hérna vel ég þá þetta sem heitir Turnitin skilahólf external tool. Smella það og vel velja. Og fer bara niður og auðvitað klára hvort þetta sé hópverkefni, hvað maður ég oft skila og annað slíkt. Þannig að, og fer svo og segir vista. Og þá fæ ég nefnilega upp stillingarnar fyrir þetta, því nú ég komið svona, nú virkar eins og gluggi sem ég komið núna, svona eins og svona gat inni í Turnitin. Og inn í Canvas, þannig að nú ég bara komin inn í Canvas umhverfið, sem ég var ekki á hann á, þannig var ég alltaf að vinna í Canvas umhverfinu, en nú ég komin í Turnitin inn í Canvas. Þannig að þið sem eru vön að nota Turnitin á turnitin.com, þekki þetta umhverfið, þetta eins. Og anna, hérna sjáum við að ég set bara inn einhverja skiladagsetningu, sko það hérna byrjunadagur, endadagur og svo þetta feedback release date, það dagurinn sem ég ætla að veita endurgjöfuna. Og hann þarf alltaf að koma á eftir, hann þarf alltaf að vera á eftir og helstu þetta að vera réttir fyrir nefnendur, því að nefnendur sjá hvaða dagsetning þetta Þannig ef þið ætla að gefa ykkur tvær vikur, þá setið þið hana. Það líka gott aðhald eða vika. Bjarsín. En heyrðu, hérna við HGV, ef þið ætla að nota jafningjamatið í Turnitin, það svo jafningjamatið, ég ekki að sýna það núna. Af því að raunar, eins og segið, við erum frekar ætlast til að þið notið þetta Canvas main. En mítið á þessum möguleika hérna. Og nú fer ég byrja option og settings og þetta svolítið leiðilegt að þetta svona eins og þetta bara gluggi. Maður svona innan glugga og flakka. Og hérna bara eru sömu stillingarnar. Og við ætlum að, ég ætla að velja hérna að do not store núna vegna þess að, ég hef nú átt að gera það á hann líka vegna þess að ef ég sýn ykkur á skilin þá vil ég ekki að fara inn í grunin. Hérna þarf ég að taka þetta hag af. Ef ég vil að það sé bara skjöl sem að Turnitin getur lesið. Sem dæmi, Turnitin les sum pdf-skjöl og ekki önnur. Ef ég bý til dæmis pdf úr vorðskjali þá að texta eða úr indisenskjali eða eitthvað slíku, þá að texta pdf. En ef ég fer og tek blað og skanna inn, þá það mynda pdf. Og þá segir, ef ég tek þetta af, þá segir Turnitin með mynda pdf, nei, þú getur ekki skilað, vegna þess að ég get ekki lesið þig. Skilið. Og en ef þetta á, að þá reynir hann ef það eitthvað texti. En þannig ef þið til þess með þetta á og fáið bara 0% samsvörun, það gæti verið eitthvað dubjus. Þannig að þið vitið það af þessu. Og svo bara hvort þú leifið að segna, skila seint, hvort hérna hvort þú viljir leifa að gefa fyrir án þess að þessi vita hverju að gefa fyrir, svo nafnlaust. Þannig ef þetta eru með verkefni sem vilja á nafnlaust, ég Það nú líklega, möguleiki líka að kannast með það ekki alveg veist, lítur að vera. En þannig að við þurfum líka alltaf að bera saman hvor út okkur erum við fara að nota þessa viðbót. Því hinn einfaldari og passa betur inn í Canvas. En hérna þetta bara að vera með sama og hérna ég vildi tengja við rúbriku, svo satt matskvarða. Það því að nú ég að raunar komin inn í umhverfið þar sem að ég myndi nota Turnitin fyrir endurgjöf. En áðan hefði við nota Canvas endurgjöfuna, speedgridinn. Og það mjög auðvelt þessum eiga Turnitin rúbrikur, það mjög auðvelt að breyta þeim í Canvas rúbrikur. Þannig að það ekkert mál. Og ef þið eigi svona vilji nota, þá getið þið að tala við mjög ekki hjálpa ykkur við það. En allavega, svo erum við hérna að bara sama, hvað við erum að, þetta bara sömu stillingar á þann. Og hérna þessi hérna þessi miðjunni, hún svona opnust. Þú getur skilað bara farskýsluna strax, en nefnundi geta bara skilað sem 3 sólarhring. Þá verður að bíða sinni 24 tíma. Það gert til að koma í veg fyrir að sé að vera sko, svindla og nýta verkfærið í eitthvað svindl. Og viltu leifa nefndum á sjáskýsluna og svo bara sama að við tölum við maðan. Og svo hvort ég vilji geyma þessar næst þegar ég kem inn, þá fá ég sömu stillingar upp. Og svo bara submita. Einhverja spurningar áður en ég submita? Kannski ein spurning, Sigbjörg. Hérna, hvernig horfir þetta við nemendum? Þeirra... Já, það það sem við ætlum svo að skoða. Já, ok, flott. En næst.
góð spurningu þetta. Er ég ætla að breyta svo ja ég ætla líka að birta þetta. Ég ætla að breyta hérna ég ætla að hafa hann að fara ekki í gegnum grunninn. Þannig ég get alltaf farið inn í aftur í stillingarnar. Og það sem þetta æfingaverkefni. Nú ætla ég að fara í svona nemendasýn, breyta mér í nemenda. Ég kom með hérna gervi nemenda frá Afríku, þannig að ég ætla að verða hann. Þannig að þá er þetta viðmóti mitt og nú ég Já, nemandinn og ég sjáðu hvað ég gerði. Ég var ekki búin að birta. Jú, ég getum sem að nota þetta, skiptir ekki máli, þetta sé ekki alveg sama og ég var ekki ráðan. Hérðu, allána, ef ég ætla að fara inn í annað með törnitinn, þá það hér. Ég var hérna búin að skila verkefni hérna þegar ég var að prófa mig áfram. Ég ætla að sína eitthvað sem ekki búið að skilinni. Ég ætla að fara aftur út, sinnefandi. Námskeis verkefni heitir þetta, út hverju fæ ég upp allt annu verkefni sinnefandi. En ég ætla að svona bara þannig að ég viti hvað verkefnið eru því ég sé þau. Ég eitthvað að röglega saman. Tvö. Ok, þá bara tilur númer tvö. Æna. Væntanleg verkefni. Þá fæ ég upp ég svo vön að skoða hérna sínast í tegund. Það svo er röglega mjög líka. Þá erum við ætlum að skila í þetta sem að við skoðum fyrst og nú ég auðvitað nefnandinn og ég bara farin á verkefni að skila. Það bara lítur þetta svona út, bara mjög plain og það bara að skila verkefni, ekkit annað. Ég smetla það og brása. Og ég var maður að sjá. Þetta hennar, ég tók þetta á netinu þannig að líklega kemur gamalt erkenni sem ég gerir kemur 100% samsvörun í bili. Og svo get ég sett bara athugasemd með, skrifa eitthvað. Og bara sjáðu hérna, sjáðu þessu núna, þú verður að samþykkja skilaheitið áður en getur skilað þetta verkefni, þetta ekki þýðing á íslensku. En hérna eitthvað sem heiti ég samþykki samningur og notaleyfi. Og ég smella það. Og þá verði ég að samþykja það að þetta fari onni í gagnagrunnin. Þetta sem nemendur þurfa að samþykja. Þess vegna skiptir svo miklu máli sem nemendurni sjálfur sem að eru að skila þessu inn. Og þarna eru þetta þeir viti þetta farin í gagnagrunnin leyfi og veist, þetta eru þetta bara þessi svona bara tekum við það sem GDPR lögum. Og þá segir ég skila verkefni. Verkefni fyrir inn. Jippi, það komið inn og þá það sem ég hef hér sjáðu upplýsingar skil og ég smetla það og það sem svolítið hérna núna sjáðu, hérna, það heiti á því sem ég var að skila inn og því sjáðu svona pínu lítil, svona stoppluka hérna, sjáðu hana, hérna, pínu lítil, svona eins og svona, já, svona stopwatch. Þannig að ef ég smetla það, að það gerist raunar ekkert núna því hún ennþá að vinna. Hún að bera saman, þannig að hlutfallið ekki komið upp. Þannig að við ætlum að fara bara aftur tilbaka núna. Ég ætla líka að sína hvernig það lítur út að skila inn í hitt verkefnið, hvernig það lítur út fyrir nefndanum. Svo fyrir við á skoðum þegar þetta er komið inn. Þannig að ég smetla hitt. Og það er aðeins öðru sem viðmót. Og kemur út á ensku því að törnitinn ekki þýtt. Og hérna get ég séð raunar upplýsingar verkefnið.
og sem sagt svona hvað leyft og það sé eitthvað rúbrikina tengt við þannig að ég get skoða hana bara hvort að hún sjá hann ekki ég þarf að svissa þá yfir í alveg skjáða minn þá sjáu þið allar að því ég núna bara sér að vafara Og svo með þetta, maður sjá. Það þetta kannski að smátt hjá okkur. Maður sjá. Petra. Flott bara. Ég láti mig vita ef að þið sjá okkur óskýrt eða eitthvað slis. Og hjá, þá, sem sagt, ef ég smelli núna þennan, þá opnast ánjámyndan að geta séð sem sagt rúbrikuna sem tengd við. Þannig að hann getur hér skoðað raunverulega veist, hvaða kröfur hann uppfylla, flæði textans, hvernig flæði textans veist, og hvað ekki lagi, hvað lagi, þannig að hann getur nýtt þetta til að hjálpa sér við að fara yfir eigi verkefni áður en að skila raunverulega. Og svo bara fer ég upp eitthvað submission vel eitthvað verkefni sem ég ætla að skil inn open og ef ég vil skrifa eitthvað sko ef ég vil skrifa eitthvað setningu þá get ég fyrir text input en það ég ætla ekki að gera það núna bara vel hérna bara að þetta fara inn Já, ok, þá það komið og þannig að ég núna sem nefandi á að geta séð það að ég sé búin að skila raunar á báðum þessum verkanum hérna. Og prófum að fara núna inn hvort það sé komið það sem vorum áðan og fer henni upplýsingar skil og hann gulur. Það nú eiginlega sko mjög ótrúlegt eiginlega því að sjá illa sýningur. Við erum með hérna efni í sko litina. Hérna. Þá, jú, það passar að því að það hefði nægilegt að 100% ég tók þetta, þetta er efni sem ég sjálf með á slætsér. Að þá er, svo sjáu þið hérna samsvöruna að, sko, sjáu þið ekki alveg. Þannig að 0% sé, svo þetta er blátt, grænt, upp á 6% 43, gult 58, absin gult 80 raut, yfir 80. Þannig að þið getið séð hérna Já, og það hérna raunar nánari skýring á hérna. Má þessi að hvað var ég? Já, þannig að, og svo getur nefandinn smelt á þetta. Nú ég bara að skoða þetta í sem nefandi. Þá opnast verkefnið hjá honum. Og hann getur séð hérna prósentina. 49%. Og Sjáðu núna hvar samsvörun liggur, smetla á hérna örni yður, skemman. Vóðlega kom mikið í skemmin úr þessu. Já, já, þetta er eigin ríkjörð. Þetta er allana, þannig að hér er, en hann verðist ekki taka þá, það er bara 15% á slætsir og ég er með þetta 100% þar. Mér er stann bara í lóðalegt, ég hefði vilja að fá 100% slætsir.
En sjáðu hérna til dæmis, þetta bæði ég, sjáðu hér, að ef ég vildi losna við þetta, því að ég sé það að þetta eitthvað sem bara ok, sem þetta væri, sé ok, ég vil losna við þetta, þá get ég alltaf smelt á þetta. Að ég nemenda fyrir ekki, ég nemenda, jú, ég get ekki gert sem nemandi. En ef ég veri kennarrétti, þá get ég smelt á þetta og fari í, og þá kemur svona takki neðst sem heitir exclude, þetta verkefni, þannig ég get losa mig við þetta sem kennari. En þannig að, og svo getur maður auðvitað greint nákvæmlega hvar það liggur, í hvaða ritgerð, eins og hérna smelli hann á einn, núna í miðunni, sjáði, nú, og þá getur sér hvar það liggur. En þetta kannski eðlir að sýna ykkur þetta kennara megin, en nemandinn getur farið svona í gegnum þetta sjálfur og séð hvað er. Og skoðum svo hvernig það kemur út hinum megin. Sér nefandi. Kannski ein spurning hérna, eitthvað svona þröskuldur, þú veist, hérna, bara já, meira en 30%, við samþykkjum það ekki, eða þú veist, er þetta eitthvað, eða ef þetta 50% sannsörun, þá gildir þetta ekki sem skil, eða eitthvað, þú veist. Nei, nei, það er, prósentan segir ekki neitt, þú voru alltaf að skima yfir. Ég er sér 4% verkefni sem var pjúra ristuldur, það var bara eitt kafli, bara algjörlega tekin út af bók, og var ekkert annað í ríkinu nefnir sér einu kafli. Og svo hefði sér verkefni sem 42% sem var leið. Af því að þá raunar svona beina tilvitnanir og heimildaskrá og annað slíkt. Ok. Þannig að það verð þarf bara alltaf að skanna yfir. En það er ekkert svona, þú veist, hérna, þetta kemst ekki í gegn sem formleg skil frá nemendanum til kennara. Nei. Þú veist, nemendan sé eitthvað ákveðið lág prósenta eða eitthvað þannig. Nei, það er ekki, þetta stilla hann eins og lýs. Nei, ok. En hérna sjáðu það 3% það líka óðalega lágt því að eins og ég með þetta sem PDF-in að slæta sér. Þannig að ég hefði vilja sjá Harry Prostu sko. Það segir mig það að hann ekki að taka það sem inn að slæta sér. Þannig að svona getið þið farið og líka þið getið farið gegnum nemandinu, þið getið bara skoðað hvað hann að gera og hvar hann að fá þetta efni og hérna sjáðu alltaf prósentuna og maður getur alltaf ítt á urinandi hliðar til að sjá meira í prósentu. En þá þarf ég að hafa annan námskeið það hvernig maður svona reyna nýtir hennar reisult. Það líka svona alveg kategóri út af fyrir sig. En þannig að ég er svo sem ætla ekki að fara mjög mikið í það, en svo til að skoða, nú ætla ég að hætta sér nefandi, er allir sáttið núna með raunar svona að sjá vjúið sér nefandi? Ekki. Það eru aðla nefandi sem ég er ekki maður, hérna er þetta auðveldara, þú sér þetta hér, en í hinu verkefninu, þessu sem að við erum að leggja meira áslað að nota, að nefandi eru oft að geta fatta það þegar eigi að íta inn á upplýsingar skil. Þetta er svona kannski, en þetta eru þetta Og líka það þessi guli, að þetta sé törnindindæmið. Þetta eru þetta svolítið eins og þetta sé bara ekkit vera, veist, að það kemur engin prósent eða neitt upp þarna, bara litur. Við vorum með í múllunni, þá vorum við með prósentuna. Þannig að þar stundum að segja nefndum frá þessu. Og þetta kannski þurfa að vera með bara efni fyrir nefndur að vita hvernig þeir finna þetta. En ég ætla nú að hætta sér nótandi, eða hætta sér með þessi nefndi og verða kennari aftur. Og það er sko sama hér, sjáðu, ég ætla að sýna ykkur eins og með pledgeð frum okkur, af því að hann er bara hluti af Canvas. Þannig að núna er ég bara komin með verkefnin, er að fara yfir í February Speakreader og byrja bara að fara yfir verkefnin. Og þá sjáðu þið hér uppi er prósentan, PDF-skjalið og ef það væri fleiri skjöl bóðskilin, þá myndi þau koma hér. Það kemur bara gluggi svona fellival. Og þá getið bara farið á milli skjálana eða verið búið að skilja fleirum. Og þið getið alltaf smelt hérna á, ekki nafnið heldur prósentuna, smelt á hana til að opna þetta í Feedback Studio. Og það sem svolítið rauklýsat hér, við þurfum að passa ykkur svolítið á, að því að sko töndin með þetta sem eitt forrit, Þessi hlutin ekkur ofan, þetta bláa,
það þið getið veitt endurgefin inn á. En annað, þú veist, en vandamálið að að það vinnur ekki með Canvas. Þannig að og nemendur, veist, það bara með klæðulega að gera þetta held í speedgrader. Þannig að og þetta verður ekki með þessu plugin í Canvas, þetta fer. En þetta bara ennþá, þetta hangir allt saman sem eitt kerfi hjá þeim, ennþá. En þeir eru núna að byrja að slíta aftur í sundur. En það þetta fer eins og áðan á eitir maður bara prófsunduna. Þessi hérna fáni, hann svolítið sniður og raunar svolítið skeri að þýleti. Hann segir manni það að ef ég hefði verið hann inni, eða svo stið, ef nemandi hefði verið búin að líta stafi hvíta, að þá myndi hann segja þeir, hei, það 5 hvítastafir sem hún þarf að skoða betur. Ja, svo það 30-100, það virðist vera að hafa verið mjög algengt til að plata törnitinn, eða þessi ristildorðnaforrið, þá lögðu nefndur á sig að stela texta og líta svo alltaf, setja henni til dæmis A alltaf á milli og líta hvít. Þannig að það sást ekki. Og núna það komið hér. Og svo líka svo þið viti að það á leiðinni núna, líka viðbót sem heiti, í þessir orginal viðbót sem ekki komin í törnitinn, ekki inn í Feedback Studio, að það verður hægt að greina hana, svona fingraferð þessum skrifar. Veist, þannig að til dæmis að ég búin að skila 3 verkefni minn, þá veit törnitinn þegar 4 verkefni kemur inn að það kannski 99% líkur að ég skrifa þetta ekki ykkur annar. Og frægustu svona ghostwriterinir, svona draugaskrifunir sem eru að selja nemendum að skrifa fyrir þá, að það líka búið að greina hvaða ghostwriter þessa eru, mér sé. Þá getur færðu það líkur, en þetta viðbót sem kemur vonandi núna bara á þess ári. En allan að nú erum við með hérna prósentina og getum svo farið í gegnum hérna og skoðað, ok, eins og hérna, heimild, bara mjög gott, að hún sé hérna þannig að líklega hún sé rétt skrifið hjá mér. Þannig að maður getur líka nýtt þetta svona til þess. Mér spyrir ég sem kennar, ég fljótar að fara yfir eins og heimildaskráfleira, ef ég merki, sérst, ef það alveg mert fyrir heimildaskrána, þá ég bara, já, hún bara líklega rétt. Og maður svo fljótar að sjá það eitthvað svona undan, skilur, eitthvað svona öðruvísi. Þannig að það hjálpa mann líka oft við sem í yfirferð. Og svo sjáðu hérna, ef ég íta að spelli hérna áfram niður, að þetta bara svona meiri svona brot niður, hérna svona samsafn og svo brot og svo kemur hérna filtering sem að maður gat sett minniði fyrst, við getum valið núna, ég að fara yfir þetta, ég vil ekki tækir eða það 10 ár saman, ég vil ekki tækir eða einhverja prósentu, þannig að þú getur valið það, þú getur sagt exclude bibliografi en það ekkit, og þú getur sagt takti burtu beina tilvinnanir, en það ekkit vist að það virki neitt af sig í þessu skjali. Og líklega ekki, sýnis mér. Þannig að maður sjá, jú. Að sjá. Og nú velja aftur, nei, það virkaði ekki, þó ég hefði valið það. Þannig að mér finnst þetta ofta ekki vera að virka fóða fínt. Það bara virkar alls ekki. Búin að segja hérna að sleppa þessu. Þannig að, já. Svo þetta hafið þessi gráu hérna, þá getið sko, current view er ofsvöldið gott að skoða, ef maður er að skoða eitthvað svona pínutu, eða er eitthvað heldur að sé eitthvað að þá kannski prenta maður brút með lituninni og þessu dóti. Og svo getur þetta fengið original skjalið, náði það. Og svo getur þetta fengið upplýsingar skjalið, veist, hvaða til dæmis hvað mörg orð, 804 orð, hérna, séði. Þannig að það svona, veist, upplýsingar bara. Einhverja spurningar núna? Kannski bara ein spurning hérna, hvernig eru kennarar að nota þetta? Þú veist, er þetta partur þá af rúbrikinu, þú veist, bara já, hérna, 10% var Nei, að, við notum ekki, við erum aldrei að nota prósentina sem hluta rúbriku eða eitthvað svo leysi. Þetta reyna bara til að, sko, það mjög margir kennar að nota til aðstofa kennar minnar við að skrifa betur. Þannig að þeir sjáu það þeir eru að vinna með óbeina tilvitnanir, hvernig þið getur gert það betur. Það eiginlega, og þetta að færast mjög mikið yfir í það og forrið þeir að þróa svolítið í þá oft. Aðri kennar að nota bara algjörð sem löggutæki, bara að reyna að góma fyrir svindl. Veist, og þannig að það raunar var það innleitt þannig hér upphala
sem svona löggutæki að koma fyrir svindla. Með við erum farin að nota meira núna til aðstofa nefndur, hjálpa nefndum við skrifin. Þetta að aukast mjög mikið notkunin hér á landi. Hún fór árið 2019. Ég nú bara með heildartölu fyrir landið. Það voru 100.000 skilin, það voru 180.000 síðast ári. Það eru núna 33.000 virki nemendur inni. Það eru 2.000, rúmlega 2.000 kennir að nota hérna á Íslandi. Þannig að og aukningin bara svona. Alveg frá 2018 þá erum við bara að fara upp í aukinni notkun á þessu. Ég held núna hjá okkur mun tilkomu Canvas þá hefur nokkunum minkað vegna þess að þessu margir kennar sem heldur þeir gæti ekki notað þetta með Canvas, vissu ekki. Það svona eitthvað sem að ég hef verið að heyra. Þannig að við þurfum að gera aðeins betur því að kynna þetta fyrir kennurum. Það er ein spurningina. Sem skrifuði tjáttið, ég fekk fyrir spurningu á nefnandinn hvort nefnandir hefði aðgang á tarnitinn á meðan þau eru að skrifa verkefnið. Ekki í gegnum skilahólf og kannas. Út af hverju ekki í gegnum skilahólf og kannas. Það er engin ástæða til að vera að það eru hægt að setja upp, kennari getur alltaf fara á tarnitinn.com og setja upp verkefni þar fyrir nefnandir, en ég sé enga ástæða til þess. Kannas til dæmis heldur þetta alla útgáfur, þannig þið getur raun að fylgst með, nefnandir þurfa svo sem ekki til að vita það. Og langaðilega svo langþæðilega sem þetta kannast. Þið geti búið til hólf fyrir nefndir ykkar sem það bara svona leiðsagnar. En þið geti líka bara sagt að síðast útgáfan final skil. Þannig að ég sé enga ástæða til að flækja hlutina. Kannast bara frábært með þessu. Og auðveldar okkur þetta og ég held að muni frekar svona þegar kennar uppgötvarinn og hvað auðveld að nota þetta með kannast og þá erum við farin að þá svona munum við verða fljótari í að tilengu þetta. Heyrðu, ég þarna settu upp bara eitthvað aðeins að sýna ykkur bara mjög snöggt af því að eins og við þessi vefsíða hana sem ég sýndi ykkur í byrjun, tarnitinn.hu.is hún í vinnslu og það svolítið ólíka síður núninni því ég er að setja alla síður upp á nýtt í nýjum reitli hjá mér og ég vil ekki rugla með gömlu þannig að ég svona að skipta út núna síðum. Þannig að þið sjá svona tvær útgáfur á síðumanninni. En ég ætla aðeins að sýna ykkur hérna upp á svo í munið hvernig þetta var gert. Að þá hérna, að farið hérna undir, hvað ég ætla að séra, má ekki glemma að séra á okkur. Hérna. Já, þá hérna undir fræðslefni. Undir Canvas, ég ætla bara að fara hérna undir Canvas, hérna, kennar. Og þá hérna til þess að virkja tarnitinn í Canvas verkefnaskilahólfi. Nú smá leiðbeiningar sem bara sama ég var að sýna ykkur núna, það örlítið vídeo og hérna svona bara koma þar að muna eftir, skjámyndir. Og sama með hitt að... að hérna búa til verkefnaskilahólf Canvas með ytra verkefni tarnitinn, sama ég var að sýna ykkur. Og eins og segja, svona smám saman bæti sig meira svona sérhæft efni fyrir okkur öðnin. Þannig að hérna allan maður með svona það helsta. Og þið vitið þá af þessari síðu og ef ykkur vantar aðstöð sem til tarnitinn, þá er það tarnitinn@hi.is. Og þið getið séðin allum svo forsýnið, þetta eru tölunar frá síðast ári á Íslandi, svolítið skemmtilegt. Að hvað við erum bara farin að verða ágætla duglega að nota. Og einhverju svona spurningar í lokin. Þetta ég ennþá að séra? Nei. Jú, nei. Ég þarf að breyta viewinu við, mér langar að sjá okkur betur. Ok. Eru þið annað einhverjum svona spurningar í lokin? Má ég taka mynd af ykkur þegar að setja á Facebookin okkar? Það svona, og þeir sem eru offline myndu þá koma að láta sjá sig. Þetta einhverju farnir enn? Ok.
Og ætli að smella mynd af. Allir að brosa. Heyrðu, það bættis við, Anna María. Það viljum ekki alveg hérna. Ég líka skökk, segir mynd. Heyrðu, gaman að sjá svona marg andlit. Það alltaf svona hálf skrítið að vera að kenna þegar ég sé bara svarta skjái. En þið vitið að mér, að ég til að stóða ykkur við þetta og tornetinatthafi.is til að hjálpa ykkur og þessi fræðslu síða þarna og svo eru þetta alveg samspil við Canvas og það eru leiðbeiningar eins og verkanuskilólinu fleira eru undir kennara leiðbeiningar á Canvas. Þannig að þetta eru þetta samspil hann á milli þessar að forrita. Og endilega bara ef þið hafi ekki notað þetta, hvað margir hafa notað þetta hérna? Ok, flott. Æðislegt. Og líka ef þið eru með, eitthvað finnst eitthvað vanta, eitthvað efni eða leiðbeiningar eitthvað komið eitthvað skila. Ég held ég sé að fara að fá meiri tíma í þetta sinna þessi forrétti heldurinn hef haft. Ég allan að vinna því. Þannig ok. Bara takk fyrir komuna. Þetta ein spurning kannski í lokin, aðri slæfugur. Væri betra að vera með þetta námskeið bara að tala aðra viðbótina og svo annað hinna viðbótina? Eða haldið það sé gott að sé tala þetta saman? Það sé gott að mynda að fá að kynna skorutekja. Sérstaklega að maður hefur ekki verið að nota þetta. Já. Já, sammála. Ok. Ég nefnilega var allavega að gera sig hvað og svo var ég ekki alveg, ég var ekki alveg viss þetta. Já. Þannig að bara þakka ykkur fyrir og þannig að... Takk. Kannski eitt alveg Sipa, að hérna, það væntanleg tenging, törnettinn tenging sem verður örgla í eins og strýpað útgán sem mástu sína hann í innsperra líka. Já. Það mjög frábær viðbót, takk fyrir. Já, við erum mjög spennt, takk fyrir Guðmundur, við erum nefnilega mjög spennt að vita hvernig hún mun virka. Já, nokkulega. Og líka hversu sko góð, því að það eru raunar svo þið vitið að það eru nokkru böggar í Canvas sem eru að koma upp. En það allt eitthvað sem að er, ég veitum nú þrjá bögga, þeir eru komnir í vinnslu og eru verið að bara laga forritinn á bakvið. Þannig að þetta allt eitthvað, að þetta svo raunar nýjar viðbætur. Já, sérstaklega þessi hana sem við viljum freka nota. Þannig að það svona, við erum að fá svona upp, svona smá vandamál. En við komum þeim allt til skila og þau eru öll komin í ferli. Ok, þannig að bara takk fyrir komuna og bara góða skemmtun og endilega nóti þetta farið. Og nefndir eru bara mjög líka að vilja nóti þetta. Þeir eru mjög þakkláttur eða fá að ganga þessu. Takk fyrir. Takk. Takk.